पुइलेनो जत तिनि क्लासो मानजाकनाय रकनो पुइलेनो आं लाम सगैना हारो तिनि सिनि क्लास के सेकेंड सेमिस्टार जों अबनो तिनो सालायनानै तिनि जों सिलेबास नो जों फिलै नायखि हाकागाय जों नुगो सेकेंड सेमिस्टार यूनिट 1 कक्लब थाइब्रै यूनिट 2 थाइब्रै यूनिट 3 थाइसे ताई यूनिट 4 थाइब्रै आबो हायकै बेबागै थाइसि थाम कक्लब जों सिलेबास मानो आबो आं ओ नरनि स्क्रीन रोजाक नरक नुखना ओ रकनो बिसिंगनो सिनि बसकांनि आमजब मुंरगो खायनानि बेलायखिनो नुहुरो तामनिके जों स्रोंमानि बिसिंतुइनो सिनि तंमानि रकनो जों काहामके मानानि नांनाय आबो हायके जों पुइला यूनिट 1 नि कक्लब नो नायखाखाय जों मानो दंगैनो रिंदि मुंगै कक्लब कायसा आंआबो थांनायबो क्लास खालायकिया दंगैनो रिंदि कक्लब नो सैनाय साबो आबो सैनाय इंखा बंसि ठाकुर बंसि ठाकुरनि सय मुं तामो हुकाकाय बन अमरेन्द्र देव बर्मा नै हिनजागो दंगैनो रिंदि कक्लब बो कक्लब बिजाबो आसुक थाइ मानखा आबो हनके kokborok koklob बिजाब आबो कायसा koklob बिजाबनि बुमुं सैग्रों सेमलाल देव बर्मा बाय नरेश चंद्र देव बर्मा गनै गोथावै कम थिंगै koklob बिजाब कारिजाक बनि बागै kokborok koklob बिजाब नो सैनाय साबो गाय सैग्रों नरेश चंद्र देव बर्मा बाय सैग्रों सेमलाल देव बर्मा kokborok koklob बिजाब कारिजाक मानी बीसी हिंके 1983 बीसी वो kokborok koklob बिजाब नो कारिजागो आ koklob नि बिसिंगनो गोबां मा koklob नि बिसिंगो जों गोबां मा koklob नो मानो kokborok koklob बिजाब गाय बिजाबनि बुमुलो हाय ओके ओ koklob बिजाब बिसिंगो जों तुमुनो नायखि खागाय जों अरता मनु खागाय गोबां मा koklob सैनाय रक बरनि खानि koklob सैजाक जों गोबां मा मानो koklob नाय बंसि ठाकुर रामकुमार रामचरण सुधन्य महेंद्र जोगेंद्र चंद्र कुमुद रंजन बिपिन चंद्र नंद कुमार सेमलाल रमेश निखिल विकास राय केशव भारती प्रबीर कुमार नित्यानंद कमलिया सुनील सुरेंद्र अनिल सुकुमार गुपी बल्लभ कलय प्रिया बाला प्रतिभा अबहाय गोबां मा koklob नाय रकनि सैमुनो अ बिजाब बिसिंगो मानो अ koklob बिजाब 1983 ओ पुइला कारिजागो हनै हनखानो अबो उलनैयो कारिफिका सुरंजन कुंड चौधरी जरा पाब्लिकेशन 2015 नि जुलाई तालो बो बिजाब नो कारिफिका
bijak abo haibung lijakha engai dong goino ringdi koklob abo ang thasingo saka dong goino ringdi koklob engkha khumpui baruru kerang kothomano nahari sijak dong goino ringdi koklob bo kothomano rugui sijak engkai khumpui baruru eba raima saimani kothomano tui sijak dong goino ringdi koklob bisingni sungmungrok abo haino ongui mano dong goino ringdi koklob bo kerang kothomano rugui sijak nukhna khumpui baruru ongui mano tebo raima bai saimani bufa tamo samung khlai raima bai saimani bufa tamo samung khlai hinggakai जों nugui mangkha amobo rijak bufa hinggai osaini samung khlaio kothomano ruksawi naikha hinggai raima saima sono sabo gairing tangui rupai kol hai toka omorani koktang omo I rijab mung thakliya o kok betang bo koklob ni nahar jakha hinggai abo जों saimana nangnai dong goino ringdi koklob ni nahar jakha totra jora tuilom kha tele lerliya totra jora tuilom kha tele lerliya saboni totra jora tuilom tai o kok betang bo koklob ni nahar jakha abo hai khlaioi o koklob bisingni rok tomarok khai mano norok abono bo saimana ni bagi saitodi teibo जों koklob ni butang tomarogo thangka hingkai जों nugui mano dong goino ringdi koklobo busuk joratui tuilom mani kokno sajakha gayabo totra jora tuilom mani kokno sajak koklobo tebo nukhakai raima saimani bufa osai जों saimano phiabo busuk nukhungni osai kothomano naikhakai nok puridok nok dok eba 126 nukhungni osai kotor hinai जों mano engai omo haibongui mano nini des khlaioi jora tuilom kha tele lerliya o buksa o tamo khlainai abo hairok khaibo sungmu ongui mano जों omorokno kaham kino saimanani nangnai engai omorokni bisingtino जों tebo kahamke saimanai koklob bisingo bo hai koklob nai rok sananai buni uthuk wangso mungrokno ang tabok norni screeno o koklob no tui sungmung ang ribone norokno suinardi tai obno no norokni amjokni bagi bo tiar klagi dong goino ringdi koklob khumpui kerang kothomano rugui swijak khumpui baruru kothoma wngkha sahori manya jorani simino khuk bai khugo sajagui phaimani koklobo nugui mano raima bai saima hukni samung tangui chao phia lenglana bagui borokni gairing tangjak gurui jorao nobar satung watui manjago aboni bagui raima somai tangmani gairing khungja tangui rwnai jibuk sindrai jesano phano sai songnai a somaino narakna bagui musle bai kaijakma tei bufa osai abono gosiui manya
o kothoma tabuk bo borok rokni khugo sajagui tongkhu dongoi hinui ringdi o kok bwtang bo koklobni dongoi no ringdi omorani koktang omo I rwsapmung thakliya o kok bwtango bo rwsapmungni kok sajakha dongoi hinui rwsapjakmani bibi kankha oro bukjakhai rwjak o bukjao tamo kwlainai bwkhwrui bibi kankha bwkhwrui hano kankha o bukjao tamo asuknai hinkhe babrai asuknai totra jora tui lomkha tele lerliya saboni totra jora tui lomkha bo koklobni raimani totra jora tui lomo tei dongoi no ringdi koklobni raima saimani bupha tamo samung khlai abo hingkai osaini samung khlaio raima saimano sabo gairing tangui ri musele raima smaino narak thani sabono sai songkha musele dongoi no ringdi koklob bo kothoma no rwgui swijak khumpui baruru kothoma no rwgui swijak gairing boro tangjak hugo gairing no tangjago dongoi no ringdi koklob no swinai sabo hinkhe bongsi thakur ni soimung tamo Omrendra Dev Burma koktang kului swinai sabo bongsi thakur koktang kului bo bisio swijak 1948 bongsi thakur bai swijak koklob kaisani mung tamo dongoi no ringdi kokborokni bagui chini khaithai kok bwkhal no swinai wngkha bongsi thakur hathai bubagra himalay ni khuriwo kokborok swinai wngkha bongsi thakur Bodri Naran Mutai Nok tei Manakami obono swinai bo bongsi thakur dongoi no ringdi koklob bo bijabo swijakha kokborok koklob bwsap bijap swinai sabo Noresh Chandra Deborma bai Shemlal Deborma koklob wngkha dongoi hinui ringdi bibi kankha bwkhwrui hano kankha babrai totra jora tui lomkha teile lerliya dongoile kisa nasingradi omorani koktang omo I rwsapmung thakliya dongoile kisa nasingradi dongoi hinui ringdi obo hai khlaiui koklob nai bongsi thakurni koklob o koklobni bisingtui joto sungmung tei saklaijak mungo bebak borok tangsa jotono jai khaiui obono slaibo teibo sungmung ketal o koklobno rwksaui asai mano abo rokno bo sung srai tei kaham ke saimana nangna tabuk Jugendra Chandra Deborma bai swijak ogo sa kwrui ni nukhung koklob no tui salai pinai tei kaisa koklob ni bumung wngkha ogo sa kwrui ni nukhung o koklob no swinai wngkha Jugendra Chandra Deborma bini o koklob swijak tongma wngkha ogo sa kwrui bwrwisuk bura huk khwlai chalaijao maisu susa bai tiloksa tui bai sapung huk tanglai to
sarik sal thangkai nogo kipilo lengmano pokjanani nogo kipilbo kha kesang ingya ogo sakrui rokni aroni bising salja buraiso mai kesang bedogui saka Nia sarik ni maisang maipla chanada burasa bura jolima tongui manliya rokoka dirangsa dati dodoro maimui songjawi burisik sosai sengka maisu maisikon atuk saramsa chanada burasa thuma basawi bura sanlaha ruphadi tilo kisa Obohai khlaiयै Koklob nai Jugendra Chandra Debormani ogo sakrini nukung Koklob o Koklob no tui bo sung thangnai sal rogo sung class khlailaikia hai hipano oroni sungmung tei saklai mung sung nahalai jagya ko abon bagi sung tini obono naharlainai bebak kok buthai tongmani tangsa kok thai tei kok butang ro sung saimana ni bagi website ko Ogo sakrui ni nukung Koklob no seinai angkha Jugendra Chandra Deborma Ogo sakrui ni nukung Koklob bo bijabo seijakha abo Kokborok Koklob bwsab Kokborok Koklob bwsab bo bisio seijakha 1983 abono seinai Semlal Deborma bai Seikrong Chandra Deborma Ogo sakrui Berisik bura bahai ke salaija borok huk khlai salaijawo hugo tam rok kaijak nge mai kul shipping mogodam thaisumu moso bebak no kaijago orwo kaisa kaino pusajakha tilok engkha tui toni jaknai baksa kai somrok bo dawi toniwo berisik bura bahai ke sapung huk tanglai tong engke maisu susa tai tilok sa tui baino sapung huk tanglai tongo sarik sal thangke tamni bagui berisik bai bura nogo kifil lenglana bagui eba borokni lengmano poknani bagui berisik bura nogo kifil bo tamoni khakesang ungya hengke borokni ogo bwsakrui bagui Mia sarik ni maisang maipla sanada burasa o kok sanai sabo berisik o kok butang bo Koklob ni naharjakha ogo sakrui ni nukung Koklob ni sarik sal thangke nogo kifilo lengmano pokjanani o kok butang bo Koklob ni ogo sakrui ni nukung Koklob ni sabo nogo kifil hingkai berisik bai bura Hukni nogo kifil bo saborokni khakesang angya berisik burani tamni bagui hingkai ogo sakrui ni bagui maisu maisikon athuk saramsa chanada burasa bo Koklob ni sanai sabo obo ogo sakrui ni nukung Koklob ni kok sanai angkha berisik burana saw ogo sakrui ni nukung Koklob bo bura jole jagui tamo khlai hingkai thuyamo rokokha dirang sake Thuma basawi bura tamono san ngai tui tilok no sano aboni bisingtui sung o Koklob tamono man hingkai berisik bai bura ogo bwsabutui kwrui ni hingpano kwnuni bisingo kha thansa tei baksa kai godalnai mungo tongui huk habani samno khlaijawo borok sal sapung nokni ongkhorui thangkha hingkai maisu susa tei tilok sa tui tlangui thango tei abo baino sal sapung samung tanglaiui nogo kiplayo sarik sal thangkha kai tei abo haikino jorao borokni bisingo kwnuni bisingo kha dulaima yakeba khakchangma manna musumani tongo abon bagino Koklob phumuka Mia sarik ni maisang maipla chanada burasa Mia sarik ni mai kesang tuyo somoi narjak maipla abo sunya tui khlaiui
abuti rokno kebang ma segang jora rogo rogo masawa ang selai jora rogo abuti kai tui kusungo mai chongui tani jakno masaka belai kino thogya no hunima no ajora kai kotok abu jora kai thongjagya angkai maisang mai plasana da pura sansa kanyo bura khanang jagui joli jakma hayengui bo bini thuyamo roko dirang sa haisa jepro burane abo hai kha koimano nugui tamo khaiya kai burisi khoroksa buriyingui khoroksa bihigungui tai busaino abo hakinyo koglabo phumuka dati bo mai mui songjawi athuk saram bazar khlaiye mai kesang bedugui burano sawo apro bura basawi tilok tui santa sani bagui ila tui ni nawi tai sung o koklob ta munuk ngai bura tai purisip ni borok ni besa buti gurui borok khorni no nok nukung ni samu tai huk ni samu khlai baksa ke tonglai jawo hugono borok khorok nei chuk tui man tui samu no khlai jawo bura tai burisip ma bai borok huk kotor khlai man leiniya aboni bagai no huk ni maibo gobang manye phano angkhana am bagai borok maisu susano borok kelangai sal sapung bagai salai jawo sapung huk tanglai mani ulo borok nogo kipilayo leng mano poglai jana ni bagai pia nogo kipibo khak kesangai malai jaya borok ni obo bisa buti gri ni bagai tamni hingkai samung kebang ma nok nukungni dongo hukni samung yakeba khyatani samung kle thaimini yabulo tumung nogo pun khijak tok khijak nok pharjagya ri thaibjagya abo haike nuk haikagai samung tangai phaini ro belai khina khawo joli ma tai khadumani phayo phia o koklobo khaita mongke burisi burani ogo busabuti bukre borong nok nukungni joto samung khailayo khongaisu basawi maimui songui maisu klangui sanu jaro kipli phai nok nukung methebi klangjagya jaiki klangjagya punki tokhi abo hakeman belek ni khamama ro khongai man kana abon bagai o koklobo khunuk jagmani ungkha sapung huk tanglai phaimini yaglo nogo kipibo kunui ni bisingo khak kesangnya anya ni obono phen borok ni obo bisa kunui ni bagai mungsa samkono yokmani lamao kurui phiaba borok ni bukhao tongthok chathok kurui hinkono bong nukhungo khorok sama borok kurui hini hinkono borok kunui ni bisingo thansa khabak saklai bujilaimani bisingkai nukhungno tisawi telong laimani abo o berisik bai bura no ruksa sijak koklob ogo sakri ni nukung koklob ni bisingkai koklob na Jogindra Chandra Devrama bini one sup nunggo bini o koklob ni bisingkai serai kai seikungka oborokno norok kahamkai tebo poridi saimandi serungdi abo bai norok ni jesa sung pano phaitun tomung norok koklob no mukosto nasigyawi eba nayawi sawi man kankai a koklob ni butang a koklob ni kokthai bebak no serai ke saimano taimano abo bai subaso ka manai mano tini o koklob thainyo tino class buskang salo seng teiwaisa ketal koklob nutu bui haine hai malalai pinai asak sawinyo jotono joraka ya pare tini ni class orono ngthani rekha jotono